Hello guys, sob manu ke welcome kuri ase. Aji bi ekta duita kotha kobo koina ahina ase. To first te, world koishe koile toh katok nyo eneka koi, universe koishe koile toh chawan nyo eneka koi. Etu piche te rasta, rasta koile toh lam nyo eneka koi. Aro juta ke toh yasom eneka koi. Aro shirt na, shirt etu ke toh phaksao eneka koi. Aro chador ke toh moikhan para ura la na dangor la, etu ke toh ini eneka koi. Aro mekhela ke toh singnong eneka koi. Aro goa ke toh yengnong eneka koi, kunba toh yenglong bi koi. Aro kitab ke lai eneka koi, aro enemies ke vipa eneka koi, aro neighbors ke yupi eneka koi, aro malik ke nokpu eneka koi, aro maiki la friends ke toh simnyo eneka koi, mota la friends ke toh simpa eneka koi. Maiki koishe koile toh siko eneka koi, mota koishe koile toh natan eneka koi. To aji iman ase, kiman jon para last tak sai dise, thank you so much. Ami khan sob ke Isor para bless kuribo.